ሰላም ጤና ይስጥልኝ ውድና የተከበራችሁ የዚህ ቻናል ተከታታዮች እንደምን አላችሁ? ይህ የ9ኛ ክፍል ማትማቲክስ ዩኒት 1 ፓርት 2 ነው ማለት ነው። ከዚህ ቀደም እንግዲህ ፓርት 1 አቅርቤያለሁ። አሁን ደግሞ ፓርት 2 ነው። እንግዲህ ወደ ክላሳችን ከመግባታችን በፊት ለዚህ ቻናል አዲስ ከሆናችሁ ላይክ፣ ሰብስክራይብ በማድረግ እንዲሁም በየጊዜው የሚለቀቁ ቪዲዮዎች ደግሞ ወደ እናንተ ይደርሱ ዘንድ የደወል ምልክቷን በመጫን ቤተሰብ እንዲሆኑ በአክብሮት ጋብዛለሁ። ቀጥታ ወደ ዕለቱ ክፍል አልፋለሁ። እንግዲህ የዛሬው ቶፒክ ምንድነው የሚለን the for operation or real number ይለናል ማለት ነው። ስለዚህ ቶፒክ በደንብ እንወያያለን ማለት ነው። ቪዲዮውን እስከ መጨረሻው ድረስ እንድትከታተሉት በአክብሮት ጋብዛለሁ። The following activity is designed to help you revise the for operation on sets of rational number which you have done in your previous grade ይለናል። እንግዲህ አክቲቪቲ እና ግሩፕ ብዙ ጊዜ ወደፊት ስለምንማረው ነገር አቅጣጫ የሚጠቁሙ ናቸው። ለምሳሌ እዚህ ላይ እነዚህን ኦፕሬሽኖች እንዴት አድርገን መስራት እንችላለን? 2/9 ፕላስ ብራኬት አለን 3/5 ፕላስ 7/9 ለምሳሌ አዲሽን እንዴት መጠቀም እንችላለን? እዚህ ጋር ደግሞ መልቲፕሊኬሽንም አለ እንዴት አድርገን መጠቀም እንችላለን የሚሉ ነገሮችን የምናይበት ቶፒክ ነው ማለት ነው። እንግዲህ በአጠቃላይ ይህ ቶፒክ So in this section you will discuss operation on the set of real number. The property you have studied so far will help you to investigate many other property of the set of real number ይለናል ማለት ነው። Okay so ምንድነው ያለን እዚህ ጋር እንግዲህ ግሩፕ ወርክ አለን። ግሩፕ ወርክ እና አክቲቪቲ እንደነገርኳችሁ እንግዲህ ወደፊት ስለምንማረው ነገር ሊድ የሚያደርገን ነው። So this group work leads you to conclude that the set of real number is closed under addition, subtraction, multiplication and division excluding a division by zero. ያ ማለት በዜሮ ብቻ ዲቪዥን አይሰራም እንጂ በሌላው ይሰራል ማለት ነው። Okay so you recall or remember that the set of rational number satisfies the commutative, associative and distributive laws for addition and multiplication. እንግዲህ ራሽናል ነምበር የተለዋጭ ባህሪን የተጣማጅ ባህሪን እንዲሁም የቅይር የስርጭት የሚባሉ ባህሪያት አሉ በአዲሽን እና በመልቲፕሊኬሽን ውስጥ ያሉ ማለት ነው። እነሱም ባህሪያትም ይጋራል ነው የሚለን እንግዲህ Okay so ወደ ዋናው እንትናችን ስንመጣ ምን ይለናል? እዚህ ላይ ያለን አክቲቪቲ ነው። እንደነገርኳችሁ አክቲቪቲዎች ወደፊት ስላለው ነገር አቅጣጫ የሚጠቁሙ ናቸው። ኤግዛምፕል አለ። ለምሳሌ እዚህ ጋር add a is equals to ምን ይለናል? 2√3 plus 3√2 and √2 minus 3√3 እነዚህን ደምሯቸው ይለናል። ሰው እንዴት ነው የምንደምረው? 2√3 plus 3√2 plus √2 minus 3√3 አሁን ላይክ ተርም የሚባሉት ነገሮችን እንሰበስባለን። ያ ማለት ተመሳሳይ ራዲካል ያላቸውን √3 ያላቸውን ባንድ √2 ያላቸውን ባንድ እንሰበስባለን ማለት ነው። ለምሳሌ here 2√3 plus 3√2 plus √2 minus 3√3 ይመጣልናል። ስለዚህ √3 into 2 minus 3 ያ ማለት እዚህ ጋር √3 ያለን እዚህ ጋርም √3 ያለን so √3 የጋራ እናመጣና 2 minus 3 እንላለን ፕላስ ሩት ደግሞ እዚህ ሩት አለን እዚች ጋር ሩት አለች። ስለዚህ √2 into 3 plus 1 እናደርግና minus 3 √3 plus 4 እናደርገዋለን ማለት ነው። minus 3 እንዴት ነው የመጣው? 2 minus 3 minus 1 ስለሆነ minus 1 times √3 minus √3 ይመጣል ማለት ነው። እዚህ ጋር 3 plus 1 4 ነው 4√3 ይሆንልናል ማለት ነው። በእንደዚህ አይነት ወይ መደመር እንችላለን ማለት ነው። ሌላኛው ደግሞ ሰብትራክት ደግሞ the second type of operation ነው። ከማን ነው የምንቀንስ? 3√2 plus √5 from 3√5 minus 2√2 ከዚህ ቁጥር ላይ እንቀንሳለን ማለት ነው። ስለዚህ 3√5 minus 2√2 minus 3√2 plus √5
ሶ ይቺ ማይነስ ምልክቷ ውስጥ ገብታ ታበዛለች። ያ ማለት ማይነስ 3 ሩት 2 እንዲሁም ማይነስ ሩት 5 ታድርግብናለች ማለት ነው። ከዛ አሁንም ላይክ ተርሞችን እንሰበስባለን። ለምሳሌ ሩት 5 ያላቸው እዚህ ሩት 5 አለ፣ እዚህ ጋር ሩት 5 አለ። ያ ማለት 3 ማይነስ 1 ማለት ነው። ፕላስ ሩት 2 ኢንቱ ማይነስ 2 ማይነስ 3 then ምን ይሆንልናል? 2 ሩት 5 ማይነስ 5 ሩት 2 ይሆናል። ከዚህ በኋላ መቃለል አይችልም ማለት ነው። the third type of operation ደግሞ multiplication ነው። so multiply 2 root 3 by 3 root 2 and 2 root 5 by 3 root 5 እነዚህ ሁለቶችን ደግሞ እንዴት ነው የምናደርገው? 2 root 3 times 3 root 2 ኦኬ። አሁን እዚህ ላይ ራዲካል ውስጥ ያሉትን ባንድ ላይ ከራዲካል ውጭ የሆኑትን ደግሞ ባንድ ላይ ነው የምናበዛ። ስለዚህ 3 times 2 6 አሁንም እዚህ ላይ 2 times 3 6 ያ ማለት 6 root 6 ሆነ ማለት ነው። እዚህ ጋር ደግሞ 2 root 5 times 3 root 5 ማለት 2 ሲባዛ በ3 times root 5 root 5 ይለናል root 5 ስኩዌር ማለት ነው። ሶ 2 ሲባዛ በ3 6 ይሆናል። 6 ሲባዛ root 5 times root 5 root 5 ስኩዌር ሲሆን ስኩዌሯ በራዲካሏ ትጠፋና 5 ትቀራለች። 6 times 5 which is 30 ይሆናል ማለት ነው። And the fourth type of operation is division. So divide 8 root 6 by 2 root 3 and 12 root 6 by root 2 times root 3. Okay? ስለዚህ 8 root 6 divided by 2 root 3 which is equals to 8 root 6 over 2 root 3 ለየብቻው ማድረግ እንችላለን። 8 over 2 ማለት 4 ነው። ይህን ደግሞ በአንድ ራዲካል ውስጥ መክተት እንችላለን። 6 over 3 ማለት root 2 ማለት ነው ባጭሩ። ስለዚህ 4 root 2 ይመጣልናል። ሁለተኛው ደግሞ 12 root 6 over ማለት ነው root 2 times root 3 root 2 times root 3 ማለት root 6 ማለት ነው። ስለዚህ 12 root 6 over root 6 ይሆናል። root 6 በroot 6 ይጣፋና 12 ይመጣልናል ማለት ነው። ሶ በእንደዚህ አይነት መልኩ ካልኩሌት ማድረግ እንችላለን። እዚህ ላይ ሩሎች አሉ፣ በጣም ኢምፖርታንት የሚባሉ ሩሎች የሚጠቅሙ ለወደፊት ራሱ ማለት ነው። ሶ rules of exponent holds for real numbers. That is, if a and b are non-zero numbers and m and n are real numbers, then whenever the power are defined, you have the following laws of exponent. ለምሳሌ አንደኛ a the power of m times a the power of n ተመሳሳይ ቤዝ ነው ያላቸው a ያ ማለት a the power of m plus n እናደርጋለን። ኦኬ። ሁለተኛ a the power of m the power of n ማለት ደግሞ a the power of mn ማለት ነው። ሶስተኛ a the power of m over a the power of n ማለት ተመሳሳይ ቤዝ ነው ያላቸው a nን ወደ ላይ እንወስዳትና እንቀንሰዋለን። ያ ማለት a the power of m minus n ማለት ነው። አራተኛ a the power of n times b the power of n ማለት a b the power of n ማለት ነው። nን የጋራ እንወስዳታለን ማለት ነው እዚህ ጋር። and finally a the power of n over b the power of n ተመሳሳይ ፓወር ነው ያላቸው a over b the power of n but b differ from 0 ያ ማለት denominator always differ from 0 ስለሆነ ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ 5 ህጎችን በመጠቀም ካልኩሌሽኖችን መስራት እንችላለን ማለት ነው። ኦኬ። So let us now examine the basic properties that govern addition and multiplication of real numbers. You can list the basic properties as follow. ለምሳሌ እዚህ ላይ የተወሰኑ ፕሮፐርቲዎች አሉ ስለ multiplication addition ማለት ነው። closure property እንለዋለን። closure property የመጀመሪያው the set of real number or the set of R of a real number is closed under addition and multiplication. This means that
the sum and product of two real number is a real number. That is, for all a and b is an element of R, a plus b also an element of R, and ab also an element of R. ያ ማለት closed under addition ማለት ሁለት ሪል ነምበሮች ቢሰጡ ሳሜሽናቸውም ሪል ነምበር ነው፣ ብዜታቸውም ሪል ነምበር ነው ማለት ነው። ሌላኛው ደግሞ addition and multiplication are commutative in real number። ያ ማለት a plus b ማለት p plus a ማለት ነው። ab is equals to ba የኮሚታቲቭ ፕሮፐርቲ ማለት ነው። ባጭሩ ሪል ነምበር በኮሚታቲቭ ፕሮፐርቲ። Number 3, addition and multiplication are associative in real number. That is, for all a, b, c which is an element of R, a plus b plus c ያ ማለት እዚህ ብራኬት ውስጥ አለ። ይህ ማለት a plus into b plus c ቀድመን ይህንን ብንደምርም ቅንፍ ውስጥ ያለውን እንዲሁም እዚህ ላይ b እና c-ንም ብንደምርም ለውጥ የለውም። ሰው አሶሺዬቲቭ ፕሮፐርቲ ነው አለው ማለት ነው በአዲሽን። በመልቲፕሊኬሽንም ጊዜ እንደዛው ab ታይምስ c that is a times b c ጋር እኩል ነው ማለት ነው። ሌላኛው ደግሞ ኤግዚስተንስ ኦፍ አዲቲቭ ኤንድ መልቲፕሊኬቲቭ አይደንቲቲስ የሚባል ነገር አለ። ያ ማለት there are a real number 0 and 1 such that a plus 0 which is equals to 0 plus a which is equals to a for all a an element of R። ኦኬ ስለዚህ ምን ይባላል? አይደንቲቲ ነው፣ አይለወጥ ማለት ነው። 0 የምን አይደንቲቲ ነው? የአዲሽን and 1 ደግሞ የመልቲፕሊኬሽን። ያ ማለት a times 1 is equal to 1 times a which is a for all a an element of R ማለት ነው። ማንኛውም ቁጥር በአንድ ብናባዛው ያው ቁጥር ነው። ማንኛውም ቁጥር ላይ 0 ብንደምር ያው ቁጥር ነው። ስለዚህ መደመር ለ0 ከሆናለች ወይም 0 በመደመር ህግ እንዲሁም 1 በመልቲፕሊኬሽን ህግ አይደንቲቲ ያላቸው ማለት ነው። ኦኬ and the other is existence of additive and multiplicative inverse ይለናል። for each a an element of R that exists negative a an element of R such that a plus negative a is equal to 0 or negative a plus a and negative a is called the additive inverse of a። okay የa additive inverse negative a ነው። ያ ማለት አንድ ቁጥር ከኔጌቲቭ ኢንቨርሱ ጋር ወይም ከአዲቲቭ ኢንቨርሱ ጋር ተደምሮ 0 ከመጣ አዲቲቭ ኢንቨርስ እንለዋለን። ሁለተኛ for each non-zero a an element of R there exists 1 over a which is an element of R such that a times 1 over a is equal to 1 or 1 over a times a is equals to 1 and 1 over a is called the multiplicative inverse or reciprocal of a ይባላል። የኛው አዲቲቭ ኢንቨርሳል ነው፣ የኛው 1 over n ደግሞ መልቲፕሊኬቲቭ ኢንቨርስ ወይም reciprocal of a እንለዋለን ማለት ነው። ኔክስት ዲስትሪቢዩቲቭ ፕሮፐርቲ ያለ የስርጭት ባህሪ የምንለው multiplication is a distributive over addition. That is, if a b c is an element of R, then a into b plus b ማለት ab plus ac ማለት ነው። or b plus c times a means ba plus ca ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ እነዚህን ፕሮፐርቲዎች በመጠቀም ኤክሰርሳይሶችን መስራት መለማመድ እንችላለን ማለት ነው። The next important topic is limit of accuracy ይለናል። limit of accuracy. In this subsection, you shall discuss a certain concepts such as approximation, accuracy in measurement, significant figure, decimal place, and rounding of numbers. In addition to this, you shall discuss how to give the appropriate upper and lower bounded for data to a specified accuracy. ስለዚህ ስለነዚህ ቶፒኮች ወይም ስለነዚህ ተርሞች በደንብ የምንወያይበት ሰብ ሴክሽን ወይም ቶፒካችን ነው ማለት ነው።
የመጀመሪያው counting and measuring. Counting and measuring are integral part of our daily life. Most of us do so for various reasons and at various occasions. For example, you can count money you receive from someone. Okay? A tailor measures the length of the shirt he or she makes for us. And a carpenter counts the number of screws required to make a desk. Okay? ስለዚህ counting እና measuring በday to day activityያችን ያለ ነገር ነው ማለት ነው። So counting የመጀመሪያው ክፍል ነው። Counting, the process of counting involves finding out the exact number of things. For example, you count to find out the number of students in a class. The answer is an exact number and is either correct or if you have made a mistake, incorrect. On many occasions, just an estimate is sufficient and the exact number is not required or important. ስለዚህ counting ማለት ባጭሩ ነገሮችን የመቁጠር ፕሮሰስ ነው። ኦኬ ለምሳሌ ክላስ ውስጥ ያሉ ተማሪዎችን ብንቆጥር ካውንቲንግ እንለዋለን። ሜዠሪንግ የምንለው ደግሞ if you are finding the length of a football field, the weight of a person or time to take to walk down to school, you are measuring. So the answer are not exact number because there could be errors in measurement. ስለዚህ በሜዠርመንት ጊዜ ኤረር ሊፈጠር ስለሚችል ኤግዛክት ቫልዩን ማግኘት አንችልም ማለት ነው። And the next is estimation. In many instances, exact number are not necessary or even desirable. In this condition, approximation are given. The approximation can take several forms. How you shall deal with a common type of approximation? እንግዲህ approximation ወይም ማጠጋጋት ማለት ነው። ወደ ኤግዛክት ቫልዩ እንዴት እናጠጋጋለን? የመጀመሪያው ራውንዲንግ ነው። እንግዲህ በኤስቲሜሽን ውስጥ ያለው ኤስቲሜሽን ማለት ኤስቲሜት ማድረግ ወይም የሆነ ቫልዩ መስጠት ማለት ነው። So the first one is rounding. If 30,580 people attend a football game, this figure can be reported to various levels of accuracy. To the nearest 10,000, this figure would be rounded about 40,000. እንግዲህ ማጠጋጋት ማለት ነው ራውንዲንግ። ስናጠጋጋ እንዴት ነው የምናደርግ? ወደ 10 ሺዎቹ ብናጠጋጋ 40 ሺህ ሰዎች ያክል በዚህ ጨዋታ ታደሙ እንላለን። ወደ 1000 ደግሞ ብናጠጋጋው 38518 ኦልሞስት 39 ሺህ የሚደርሱ ሰዎች እንላለን። ወደ 100 ደግሞ ብናጠጋጋው ምን እናደርጋለን? 38500 ያክል ሰዎች እንላለን ማለት ነው። So in this type of situation, it is unlikely that the exact number would be reported. ስለዚህ round ማለት ወደሆነ ቁጥር አጠጋግተን የምንገልጸው ቫልዩ ማለት ነው። ሌላኛው ደግሞ decimal place. A number can be also approximated to a given number of decimal place. This refers to a number of figures written after a decimal point. ለምሳሌ write 7.864 to one decimal point and 5.5742 to two decimal place one point. Okay, so the answer needs to be right with one number after the decimal point. However, to do this, the second number after the decimal point also needs to be considered. If it is 5 or more, then the first number is rounded up. ለምሳሌ 7.864 is written as 7.9 ብለን
ወደ አንድ ዴሲማል ፖይንት እናስጠጋለን። ዋን ዴሲማል ፖይንት ማለት ከዴሲማል ፖይንቱ በኋላ ያለው ቁጥር አንድ ብቻ እንድትሆን ማድረግ። ስለዚህ 7.864 የሚለውን ወደ 7.9 እናጠጋጋለን። ለምን ከተባለ እዚህ ላይ 6 ከ5 በላይ ስለሆነች ማለት ነው። ከ5 በላይ ከሆነች 8ን ወደ 9 ከፍ ታደርጋታለች ማለት ነው። ሌላው ደግሞ the answer is to be given with two number after decimal point ከዴሲማል ፖይንት በኋላ ስንት እንዲሆን ነው የሚፈለገው? 2 ፖይንቶች እንዲኖሩ። as the third number after a decimal point is less than 5 then the second number is not rounded. ስለዚህ 5.574 4 ከ5 በታች ስለሆነ እንዳለ ይቀመጣል። ያ ማለት ስንት ይሆናል ማለት ነው? 5.57 የተቀነሰም የተጨመረም ነገር የለውም ማለት ነው። ስለዚህ ቱ ዴሲማል ፖይንት ራውንድ ሲደረግ ይሄን ይሰጠናል ማለት ነው። ሌላኛው ደግሞ ሲግኒፊካንት ፊገር የሚል ነገር አለ። numbers can also be approximate to a given number of significant figure. In the number 43.25 therefore is the most significant figure as it has a value 40. In contrast, the 5 is the least significant as it only has a value of 500. 500 means 5/100 mark. When we desire to use a significant figure to indicate the accuracy of approximation, we count the number of digits in the number from left to right, beginning at the first non-zero digits. First, it is known as number of significant figure ይባላል። So example ስንሰራ significant figure more clear ይሆንልናል። ለምሳሌ write 43.25 to 3 significant figure and write 0.0043 to 1 significant figure. Okay, አሁን ላይ ስናይ የነበረ decimal place decimal point ነበር ስንሰራ የነበረ እሱ ክሊር ነው። አሁን ደግሞ significant figure ምን እንደሆነ እናያለን ማለት ነው። So ወደ ሶሉሽናችን ስንገባ እንግዲህ we want to write only the 3 most significant digits. Okay, so however the fourth digit needs to be considered to see whether the third digit is to be rounded up or not. That is 43.25 is written as 43.3 to 3 significant figure. Look, አሁን እንግዲህ 3 significant figure ማለት ወደ 3 ቁጥሮች ብቻ መቀየር። አሁን እንደምታዩት 43.25 ማለት 4 significant figure ነው ያለው። ወደ 3 significant figure ስንቀይረው ግን 43.3 1 2 3 ነው ያሉት ማለት ነው። ስለዚህ significant figure ይሄን ይመስላል ማለት ነው። ለምሳሌ የቢን ስናይ notice that in this case 4 and 3 are the only significant digits. Okay, ያ ማለት ዜሮዎች አይቆጠሩም ማለት ነው። ስለዚህ the number 4 is the most significant digit and is therefore the only one of two to be written in the answer. That is 0.0043 is written as 0.004 to 1 significant figure. ስለዚህ significant figure ማለት ባጭሩ ነን ዜሮ የሆነ ቁጥር ማለት ነው። ነን ዜሮ የሆነ ቁጥር ለምሳሌ ወደ 3 significant figure ቀይሩ ከተባለ ወደ 3 ነን ዜሮ ወደሆኑ ቁጥሮች መቀየር ማለት ነው። ኦኬ፣ ስለዚህ በዛ መልኩ መርዳት እንችላለን ማለት ነው። ሌላኛው ደግሞ ሶስተኛው ምንድነው? accuracy ነው። accuracy. In the previous lesson you have studied that numbers can be approximated by rounding up, by writing a given number of decimal places and by expressing it a given number in significant figure. ያ ማለት rounding decimal place እንዲሁም significant figure ነው አይተናል ከዚህ ቀደም። In this lesson you will learn how to give appropriate upper and lower bounded for a data to a specified accuracy. Okay, ስለዚህ
ስፔሲፋይ ለሆነ አኩሬሲ አፐር እና ሎወር ባውንድዱን እንዴት አድርገን እናገኛለን ስለሚል ነገር እናወራለን ማለት ነው። So numbers can be written in different degrees of accuracy. For example, though 2.5, 2.50, 2.500 may appear and represent the same number. They actually do not. አሁን 2.5, 2.50, 2.500 እኩል ቁጥሮች ናቸው። ነገር ግን ዋጋቸውን ስናይ ወይም አኪሬሳቸውን ስናይ እየተለያየ ነው። This is because they are written to different degrees of accuracy. 2.5 is rounded to 1 decimal place. And therefore, the number from 2.45 up to, not including 2.55, would be rounded to 2.5. On the number line, this would be represented as, on the number line ስናየው ለምሳሌ 2.4 አለ 2.45 2.5 2.55 and 2.6 that means 2.5 ማለት እንግዲህ በ2.45 እና በ2.55 ያለውን ቁጥር ሪፕሬዘንት ለማድረግ የምንጠቀመው ነው ማለት ነው። ስለዚህ 2.45 is known as the lower bounded of 2.5 and 2.55 ደግሞ the upper bounded of 2.5 ነው ማለት ነው። ሌላው ደግሞ 2.50 on the other hand is written into decimal places and therefore only numbers from 2.495 up to but not include 2.505 would be rounded to 2.50. ኦኬ ስለዚህ በሁለቱ መካከል ያለውን ሪፕሬዘንት ለማድረግ የምንጠቀምበት ነው ደግሞ therefore represents a much smaller range of numbers than that being rounded to 2.5. Similarly, the range of numbers being rounded to 2.500 would be even smaller ይለናል ማለት ነው። Example ልስራ እስቲ። A girl height is given as 162 cm to the nearest centimeter. So work out the lower and upper bounded within each her height can lay. To represent this range of numbers on a number line. 3. If the girl's height is 8 cm, express this range as an equality. So the solution ስንሄድ 162 cm is bounded to the nearest centimeter and therefore any measurements of centimeter from 161.5 cm up to not included 162.5 centimeter would be rounded to 162 centimeter. እንግዲህ እዚህ ላይ ምንድነው የሚለን 162 ሴንቲሜትር ያክል ርዝመት ያላት ልጅ አለች። አፐር ባውንድድ እና ሎወር ባውንድድ ስንፈልግ እንግዲህ ይህ ቁጥር ማለት በ161.5 እና በ162.5 መካከል ያለ ቁጥር ነው። ስለዚህ 161.5 ሎወር ባውንድድ ሲሆን 162.5 ደግሞ አፐር ባውንድዱ ነው። ሶ በሁለቱ መካከል ያለ ቁጥር 162 which is simply the average ማለት ነው ባጭሩ። ሶ ሎወር ባውንድዱ ማለት ነው 161.5 and upper ባውንድዱ 162.5 ማለት ነው። ሌላው ደግሞ represent this range ነምበር ላይ እንደ ሪፕሬዘንት አድርጉት ተባለ። በነምበር ላይ ደግሞ እንደምታዩት 162 ማለት ከዚህ ይዞ እስከዚህ ድረስ ያለው ቁጥር ነው ባጭሩ። ያ ማለት በ161.5 እና በ162.5 መካከል ያለ ነገር ግን 162.5ን አይጨምርም because እዚህ ላይ እንደምታዩት ነጭ ቀለበት አለች ያቺ ማለት ኢንክሉድ አትደረግም ማለት ነው። እዚህ ላይ ግን ብላክ ነው። ያ ማለት 161.5ን ይዞ 162ን ይዞ እስከ 162.5 but 162.5 is not included in this range ማለት ነው። ሌላኛው ደግሞ if the girl's height is 8 cm express this range as an equality. እሱን ደግሞ ኤክስፕረስ እናደርገው እንዴት ነው? 161.5 less than or equal to height or h
less than 162.5 አሁን less than or equal to አለ ማለት 161.5ን ይጨምራል። ነገር ግን እዚህ less than ብቻ ስለሚል 162 ነጥብን አይጨምርም ማለት ነው። የሚጨምር ነው ቢሆን ኖሮ less than or equal to ይለው ነበር ማለት ነው። ስለዚህ በእንደዚህ አይነት መንገድ ኤክስፕረስ ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። ሌላው ደግሞ effect of approximated number on calculation. When approximated number are added or subtract or multiplied, their sum, difference and product gives a range of possible answer. ለምሳሌ the length and width of a rectangle are 6.7 cm and 4.4 cm respectively. Find their sum. አሁን length እና width ተሰጥቶናል። ሳሜሽኑን ፈልጉ። length 6.7 and width 4.4. then 6.65 less than or equal to length less than or equal to 6.75 አሁን የሌንግዙ ሬንጅ እንግዲህ በዚህ መካከል ነው። and 4.35 less than or equal to width less than or equal to 4.45. The lower bounded of the sum is obtained by adding the two lower boundaries. Therefore, the minimum sum is 6.65 plus 4.35 which is 11. Okay, አሁን ሚኒመሙ ማለት lower bounded 6.65 ሲደመር 4.35 The upper boundary of the sum is obtained by adding the two upper boundaries. Therefore, the maximum sum that is 6.75 plus 4.45. So, which is 11.20 ይመጣል። So, the sum is lies between 11 centimeter and 11.2 centimeter. ስለዚህ በሁለቱ ሴንቲሜትሮች መካከል ነው ማለት ነው። ድምሩ የሬክታንግሉ ሌንግዝ እና ዊድዙ ሳሜሽን 11.2 between 11 and 11.2 centimeter ይሆናል ማለት ነው። ሌላኛው ኤግዛምፕል ደግሞ find the lower and upper bounded for the following product given that each number is given to one decimal place. አንድ decimal place ነው የተሰጠ። ለምሳሌ 3.4 እና 7.6 ሁለቱ ሲባዙ ያ ማለት if x is equal to 3.4 and y is equal to 7.6 ቢሆን then 3.35 less than or equal to x less than 3.45 እንግዲህ 3.45 በሁለቱ መካከል ነው የሚገኝ and 7.55 less than or equal to y less than 7.65 so ስናባዛ እንግዲህ ሚኒመም ፕሮዳክቱን ሎወር ባውንድዱን እናበዛለን ማክሲመም ፕሮዳክቱን ደግሞ አፐር ባውንድዱን እናበዛለን ያ ማለት 3.35 ሲባዛ በ7.55 which is 25.22925 and maximum ደግሞ 3.45 times 7.65 that is 26.3925 ይመጣል ማለት ነው so የዚህ ቁጥር ውጤት በየትና በየት መካከል ነው በ25.2925 እና በ26.3925 መካከል ይገኛል ማለት ነው እንግዲህ ሌላም ኤግዛምፕል አለ calculate the upper and lower bounded to 54.5 over 36.0 given that each number is accurate to one decimal place okay ስለዚህ 54.5 lies in the range of 54.45 እና 54.55 መካከል ነው የሚገኘው 36 ደግሞ በ35.95 እና በ36.05 መካከል ይገኛል ሶ የምናካፍለው እንዴት ነው ሎወር ባውንድዱን ከላወሩ አፐሩን ካፐሩ ያ ማለት 54.45 ላወሩ ማለት ነው ሲካፈል ለ36.05 okay which is 1.51 በቱ ዴሲማል ፕሌስ ሲቀመጥ ማለት ነው አፐር ባውንድዱ ደግሞ 54.55 divided by 35.95
እዚህ ላይ አንድ ነገር ልብ በሉ። አሁን ትንሹ የሚሆነው የኑሜሬተሩ ትንሹ ቫልዩ ሲካፈል ለዲኖሚኔተሩ ትልቁ ባውንድድ ማለት ነው። አሁን እዚህ ላይ እዩት 54.45 ማለት ላው ሬንጅ ነው እዚህ ጋር ሲካፈል ለ36.05 ደግሞ አፐሩ ነው። ስለዚህ ትንሽ ቁጥር ለትልቅ ሲካፈል ትንሽ ቫልዩ እናገኛለን። ኤንድ እዚህ ጋር ደግሞ 54.55 ሲካፈል ለትንሿ እዚህ ላይ ለትልቁ ነው ያካፈልነው። ምክንያቱም ለትንሿ ስናካፍል ይሄ ቁጥር ከፍ ይልልናል። ሶ ሬንጁ በ1.51 እና በ1.52 መካከል ይገኛል ማለት ነው። ኦኬ ሶ ይህንን መሰረት በማድረግ ሌሎች እዚህ ላይ ያሉትን ኤክሰርሳይሶችንም በመስራት መለማመድ ይቻላል ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ the next topic is scientific notation or standard form ይባላል። In science and technology, it is usual to use a very large and very small number. For instance, the area of Africa continent is about 30 million kilometers square. The diameter of human cell is about 0.000002 meter. Very large number and very small number may be sometimes be difficult to work with or write ለማድረግ ትንሽ ከበድ ይላል። Hence, you often write very large or very small numbers in a scientific notation, also called standard form ይባላል። ኦኬ ስለዚህ ለምሳሌ 1.86 times 10 to the power of minus 6 is written in scientific notation. ያ ማለት ይሄ ቁጥሩ ምን ይባላል? number form 1 up to but not include 10 ከአንድ ይዞ እስከ 10 ድረስ ባለው ነው የሚጻፈው። ይሄ ነገር ግን 10ን አይጨምርም። ይሄ ደግሞ times 10 power times 10 to a power ያ ማለት 10 the power of either negative or positive number ይቀመጣል። ለምሳሌ 8.735 times 10 the power of 4 and 7.08 times 10 the power of minus 3 are written in scientific notation. እዚህ ጋር ደግሞ 14.73 times 10 raised to minus 1 and 0.0863 times 10 raised to 4 and 3.8486 the power of 4 are not written in standard form or scientific notation because ይህ ቁጥር 14.73 የሚለው ከ10 በልጧል። መጻፍ ያለበት በ1 እና በ10 መካከል ባለው ቁጥር ነው የሚጻፈው። ያ ማለት 1.473 times 10 raised to minus 2 መሆን ነበረበት። ይህ ደግሞ 8.63 times 10 raised ስንት ይሆናል? 6 መሆን ነበረበት ማለት ነው። ስለዚህ በእንደዚህ አይነት ፎርም መጻፍ እንችላለን። እንደዚህ አይነትን አሰራር ደግሞ ምን እንለዋለን? ሳይንቲፊክ ኖቴሽን ወይም ስታንዳርድ ፎርም እንለዋለን ማለት ነው። ኖት that if n is a positive integer, multiplying a number by 10 to the power of n moves its decimal point n place to right, and multiplying it by 10 to the power of minus n moves the decimal point n place to the left ማለት ነው። ስለዚህ ኔጌቲቭ n ፓወር ካለው ወደ ሌፍት ዴሲማል ፕሌሱን ሙቭ ያደርገዋል። 10 the power of positive n ደግሞ ካበዛ ነው ዴሲማል ፕሌሱን n ታይምስ ወዴት ያሳልፈዋል? ወደ ራይት ያሳልፈዋል ማለት ነው። So there is a definition here. A number is said to be in a scientific notation or standard form if it is written as a product of the form a times 10 raised to k. a ግን በምን መካከል መሆን አለበት? 1 less than or equal to a less than 10. That means it doesn't include number 10 and k is an integer. ለምሳሌ እነዚህን ቁጥሮች በሳይንቲፊክ ኖቴሽን እንግለጻቸው እስቲ። 243,900,000 ነው። and ይሄ ደግሞ 0.0000595 so
ይህ እንዴት አድርገን እንገልጸዋለን? 2.439 ታይምስ 10 ሬዝድ ብለን ነምበር ኦፍ ዜሮዎችን መቁጠር 1 2 3 4 5 6 7 8 እናደርጋለን። ይህኛው ደግሞ አሁን ይህን ወደዚህ ነው ቆጥረን የመጣን፣ እዚህ ደግሞ ወደዚህ የቆጠርን እንሄዳለን። ሶ 5.95 ታይምስ 10 ሬዝድ ማይነስ 7 እናደርጋለን ማለት ነው። ሶ ዘ ዴሲማል ፖይንት moves 7 places to the right. ኦኬ አሁን 7 ነው ወደዚህ ያለው። ኦኬ 1 2 3 4 5 6 7 ያክል ወደ ሌፍት ያል ወደ ራይት ያል። ከዚህስ ላይኛው ላይ ዴሲማል ፖይንት moves 8 places to the left. ወደ ሌፍት 8 ፕሌስ ወደዚህ እንመጣለን ማለት ነው። ቢኮዝ ኤናችን ፖዚቲቭ ስለሆነ፣ እዚህ ደግሞ ኤን ኔጌቲቭ ስለሆነ ማለት ነው። እዚህ ጋር ደግሞ express 2.483 times 10 raised 5 in ordinary decimal notation። ይህ ማለት በመቶ ሺህ ማብዛት ማለት ነው ቁጥር። ስለዚህ 248300 ይሆናል ማለት ነው። እያልን በእንደዚህ አይነት ፎርም ኤክስፕረስ ማድረግ እንችላለን ይለናል። the calculator display 5.2306 means 5.23 times 10 raised 6። አሁን ካልኩሌተር ስንጠቀም እንደዛ አድርጎ ኤክስፕረስ ሊያደርግ ይችላል። ያ ማለት 06 የሚጠቁመው 10 the power of 6 የሚለውን ኤክስፕረስ ለማድረግ ነው ካልኩሌተር ላይ ማለት ነው። ብዙ ጊዜ ሳይንቲፊክ ካልኩሌተር ስንጠቀም ማለት ነው። ሶ እነዚህ ነገሮች ካልኩሌተር ላይ እንዴት ይቀመጣሉ? ለምሳሌ ዴሲማል ኖቴሽን አለን። ይሄ ቁጥር ሳይንቲፊክ ኖቴሽን በዛ አይነት ፎርም ይቀመጣል። ለምሳሌ 250 2.5 ታይምስ 10 ሬዝድ 5 ካልኩሌተር ዲስፕሌይ ሲያደርግ እንዴት አድርጎ ነው ዲስፕሌይ የሚያደርገው? 2.5 0.5 ይላል። ይህ ማለት 2.5 ማለት ይችን ቁጥር ነው። 0.5 ደግሞ 10 the power of 5 የሚለውን ሪፕሬዘንት ለማድረግ ነው። ኮምፒውተር ዲስፕሌይን ስናይ ደግሞ 2.5 e plus 5 ይለናል። ያ ማለት 2.5 ታይምስ 10 ሬዝድ 5 ለማለት ነው። ይህን ቁጥር ደግሞ ዴሲማል ፕሌስ 0.0047 ይህ ማለት 4.7 ታይምስ 10 ሬዝድ ማይነስ 4 ማለት ነው። ሳይንቲፊክ ኖቴሽን ካልኩሌተር እንዴት ነው ዲስፕሌይ የሚያደርገው? 4.7 ማይነስ 04 ያ ማለት 10 the power of negative 4 ሊል ፈልጎ ነው። ኮምፒውተር ዲስፕሌይ ሲያደርግ ደግሞ 4.7 e negative 4 ያ ማለት 10 the power of negative 4 ማለት ነው። በእንደዚህ አይነት ፎርም ሲያስቀምጥልን ኮምፒውተራችንን እና ካልኩሌተራችንን መረዳት እንችላለን ማለት ነው። ሶ ኔክስት ቶፒክ ራሽናላይዜሽን የሚል ቶፒክ አለን ማለት ነው። In calculating this, the first step is to find an approximation of root 2. In a reference book or other reference material, it is about 1.414214 የሩት 2 value. In the calculation of 1 over root 2, 1 is divided by 1.414214 እያለ የሚቀጥል ቁጥር ነው። which is difficult task። አሁን አንድን ለዚህ ቁጥር ማካፈል እጅግ አሰልቺ ነው። so evaluating root 2 over 2 that is 1.414214 divided by 2 which is around 0.707107 ይመጣል። since 1 over root 2 is equivalent to root 2 over 2 how? ስለዚህ 1 over root 2 ማለት root 2 over 2 ነው። root 2 over 2 እንዴት መጣ ካል rationalization የሚለው ህግ ይህ እንዴት እንደመጣ ያሳየናል ማለት ነው። so the technique of transferring the radical expression from the denominator to the numerator is called rationalizing the denominator or changing the denominator into rational number ማለት ነው። so denominatorን ወደ rational number መቀየር rationalizing the denominator እንለዋለን ማለት ነው። the number that can be used as a multiplier to rationalize the denominator is called rationalizing factor. This is equivalent to 1
አሁን ራሽናላይዚንግ ፋክተሩ ውጤቱ ስንት ነው? 1 ነው። ግን ራሽናላይዝ ለማድረግ ይጠቅመናል። ለምሳሌ if root n is irrational number, then 1 over root n can be rationalized by multiplying by root n over root n, which is equals to 1 ማለት ነው። root n በroot n ስለሚጣፋ ማለት ነው። so root n over root n is rationalizing factor ይባላል። rationalize the denominator in each of the following. this is an example. so እንዴት አድርገን ነው ራሽናላይዝ የምናደርገው? በሩት 5 ኦቨር ሩት 5 እናበዛዋለን ይህን ቁጥር። ይህን በሩት 3 ኦቨር 3፣ ይህን ደግሞ በሰርድ ሩት ኦፍ 2 ኦቨር ሰርድ ሩት ኦፍ 2 እናበዛዋለን ማለት ነው። ለምሳሌ መጀመሪያው በራሽናላይዚንግ ፋክተር የሚባለው ሩት 5 ኦቨር 5 ነው። ሶ ስናበዛው ምን ይሰጠናል? 5 ኦቨር 8 ሩት 15 ኦቨር ሩት 25። ሩት 25 ማለት ምን ማለት ነው? 5 ማለት ነው። ስለዚህ ሩት 15 ኦቨር 8 ሆነ። ዲኖሚኔተሩን ራሽናላይዝ አደረግነው ማለት ነው። እዚህ ላይም ሩት 3 ኦቨር 3 ራሽናላይዚንግ ፋክተሩ ነው በተመሳሳይ። ኦኬ ሶ እንደዚህ እያደረግ ዲኖሚኔተሩን ራሽናላይዝ ማድረግ እንችላለን። ዚስ ፕሮሰስ ምን ይባላል? ራሽናላይዜሽን እንለዋለን ማለት ነው። for any non-negative integer a, b and b different from 0, root a over b ማለት root a over root b ማለት ነው። ይህ ደግሞ ማለት root a times root b over root b times root b which is root ab over b ማለት ነው። root b over b ማለት ራሽናላይዚንግ ፋክተር ስለሆነ ማለት ኦኬ ሶ በእንደዚህ አይነት መልኩ መረዳት እንችላለን። ሌላው ደግሞ more on rationalizing of denominators. You might have observed that the result of all of the above product are rational numbers. This leads to the following conclusion. Using the fact that a minus b into a plus b ማለት a square minus b square ነው። You can rationalize the denominator of the expression such that 1 over a plus root b ማለት ምን ማለት ነው? 1 over no እነዚህ የተሰጡ እንትኖች አሉ። 1 over a plus root b 1 over root a minus root b 1 over root a minus root b ቢሰጠን where root a root b are irrational numbers ናቸው ብንል እነዚህን ፋክቶች ይዋቸው። ኦኬ በእንደዚህ አይነት ፎርም ከተሰጠን ማለት ነው ባጭሩ። ስለዚህ 1 over a plus root b is equals to 1 over a plus root b times a minus root b over a minus root b. So a minus root b over a minus root b is the rationalizing factor for this term ማለት ነው። ስለዚህ ምን ይሆናል? a minus root b over a square minus b ይሆናል ማለት ነው። በተመሳሳይ 1 over root a minus b ያ ማለት ለዚህ ማለት ነው is equals to 1 over root a minus b times root a plus b root a over root a plus b እናደርጋለን ማለት ነው። ስለዚህ ይችን በዚች ስናበዛት የስኩዌር ሲቀነስ የስኩዌር ስለሚሆን ነው ባጭሩ በዚች ህግ ማለት ነው። አሁንም ሶስተኛ 1 over root a minus root b which is equal to 1 over root a minus root b times the rationalizing factor which is root a plus root b over root a plus root b. Finally root a plus root b over a minus b ይሰጠናል ማለት ነው። እንግዲህ ሶ እነዚህን ሩሎች በመጠቀም ካልኩሌት ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። ለምሳሌ rationalize the denominator of each of the following ይለናል። አሁን 5 over 1 minus root 2 rationalizing factor ማን ነው? 1 plus root 2 over 1 plus root 2 ነው። so 5 over 1 minus root 2 ማለት 5 over 1 minus root 2 times 1 plus root 2 over 1 plus root 2 እናደርገዋለን። then finally ስንት ይሰጠናል? 5 minus 5 root 2
will be the answer minus 5 minus 5 root 2 ማለት ነው። አሁንም ሁለተኛ ጥያቄ እዚህ ላይ 3 over root 6 plus 3 root 2 rationalizing factor ማን ነው? root 6 minus 3 root 2 over root 6 minus 3 root 2 ይሆናል። በዛ ቁጥር እናበዛዋለን። ሶ አብስተን ፋይናሊ ስንት መጣለን? 3 root 2 minus root 6 over 4 ይመጣል ማለት ነው። ኦኬ so there is another topic which is called Euclid's division algorithm የሚል የመጀመሪያው በዚህ ቶፒክ ውስጥ እንግዲህ the division algorithm የሚል ቶፒክ አለን ማለት ነው። if a and b are any two non-negative integers then a divided by b different from 0 is some non-negative integer c if it exists such that a is equal to bc ቢሆን however since the set of non-negative integer is not closed under division, it is clear that exact division is not possible for every part of non-negative integer. ለምሳሌ it is not possible to compute 17 divided by 5 is a set of non-negative integer, as 17 divided by 5 is not non-negative integer ይለናል። ያ ማለት 15 ደግሞ እዚህ ጋር 3 times 5 ነው and 20 ማለት 4 times 5. Since there is no non-negative integer between 5 and between 3 and 4 and since 70 lies between 15 and 20 you conclude that there is no non-negative integer c such that 70 is equal to c times 5. Okay. So you observe, however, that by dividing to each side of the equation, 50 is equal to 3 times 5. You can express it as 70 is equal to 3 times 5 plus 2. Furthermore, such an equation is useful. For instance, it will provide the correct answer of the problem such as if 5 girls have 50 birr to share, how many birrs will each girl get? የሚሉ አይነቶችን ፕሮብለሞችን ለመፍታት ነው የምንጠቀምበት የሚለው ሰው እንደዚህ አይነት እንትኖች ደግሞ አሳምፕሽኖች ወዴት ይከቱናል? አልጎሪዝም ዲቪዥን አልጎሪዝም ወደ የሚል ቴረም ሊድ ያደርገናል ማለት ነው። ሶ ዲቪዥን አልጎሪዝም ምን ይላል? አሁን ስለምን እያወራ መሰላችሁ ላይ ያለው አጠቃላይ ስለ ኮሸንት፣ ስለ ሪማይንደር፣ ስለ ዲቫይደር፣ ኦኬ ስለ ቀሪ፣ ስለ ድርሻ ለማውራት ነው። ላይ አሁን 17 ተኩል ነው። 15 ሲደመር 2 ወይ 3 ሲባዛ በ5 ሲደመር 2 የሚል ለምሳሌ 17 ብር ቢኖረን እና ለአምስት ሰዎች ብናካፍላቸው 3 ብር ይደርሳቸውና 2 ብር ይቀራቸዋል አይነት ሶ እንደሱ አይነት ነገር ስናወራ ምን የሚል ይመጣል? ዲቪዥን አልጎሪዝም የሚል ነገር ይመጣል ማለት ነው። ስለዚህ ዲቪዥን አልጎሪዝም ምንድነው የሚለው? ዲቪዥን አልጎሪዝም let a and b be two non-negative integer and b different from 0, then there exists a unique non-negative integer q and r such that a is equal to q times b plus r. አሁን a እና b non-negative ከሆኑ ኦኬ ስለዚህ there exists a unique non-negative integer q and r የተባሉ ኢንቲጀሮች ይኖራሉ። ያ ማለት a is equal to q times b plus r with r በማንና በማን መካከል ነው? 0 ለዛን ስኳቷር ለዛን b ማለት ነው። In the theorem a is called the dividend ወይም ምኑ ተካፋው ማለት ነው። q ደግሞ ኮሸንት ነው። ኮሸንት and b is called the divisor r remainder. ኦኬ ድርሻ አለን፣
ቀሪያን አካፈዋል። Here write a in the form of p times q plus r where 0 less than equal to r less than b። አሁን ይህም በዛ ፎርም ጻፉት ነው የሚለው። ለምሳሌ a እና b ተሰጥቷል። a ስንት ተሰጥቷል? 47 b ደግሞ ስንት ነው? 7። ስለዚህ እንዴት አድርገን ነው የምንጽፈው? 47ን ለ7 እናካፍለዋለን 6 ጊዜ። ቀሪ ስንት አለ? 5 አለ። ስለዚህ ኮሸንቱ ስንት ነው? 6 remainder 5 so 47 is equal to 7 times 6 plus 5 ማለት ነው። እዚህ ጋር ሆነ 111 አለ እና ቢያችን ደግሞ 3 ነው። ስለዚህ 111 ለ3 እናካፍል 37 ኮሸንት ስንት ነው? የለው 0። ያ ማለት 111 is equal to 3 times 37 plus 0 0 is the remainder ማለት ነው። አሁን 5 ለስንት? እዚህ ላይ a 5 ነው b 8 ነው። ኦኬ ስለዚህ 5 divided by 8 which is 0 that means ኮሸንታችን 0 ነው ሪማይንደራችን 5 ያ ማለት 5 is equal to 8 times 0 plus 5 ይሆናል ማለት ነው። እንደዚህ አይነት የኢኩሊዲን አልጎሪዝም ወይም እዚህ ላይ ምን አልጎሪዝም ነው የሚለው ዲቪዥን አልጎሪዝምን መስራት እንችላለን ማለት ነው። ሌላው ደግሞ ኢኩሊዲያን አልጎሪዝም የሚላል። ኢኩሊዲያን አልጎሪዝም ማለት እንግዲህ እዚህ ላይ ሰም አክቲቪቲ አለ። ለምሳሌ ስለ GCF የሚያወራ ነው። ኦኬ so in that activity let's use one as a method for finding the GCF of two numbers which is called Euclidean algorithm በሚባል ሜትድ ማለት ነው። እንግዲህ Euclidean algorithm የሚል ቴረም አለ። if a, b, q and r are positive integers such that a is equals to q times b plus r then GCF of AB is equals to GCF of BR። አሁን GCF of AB ማለት GCF of BR ጋር እኩል ነው ይለናል። ኦኬ ለምሳሌ find the GCF of 224 and 84. To find the GCF of 224 and 84, you first divide 224 by 84. Then the divisor and the remainder of this division are then used as a dividend and a divisor, respectively. So, complete process to find GCF of ይላል። እንዴት ነው የምንሰራው? ኢኩሊዲያን አልጎሪዝም ስንጠቀም 224 ሲካፈል ለ84 ሁለት ጊዜ ያ ማለት 2 times 84 plus 56 ማለት ነው። 56 ምን ነው ሪሜይንደሩ ነው። ኦኬ 84 አካፋው ነው 2 ኮሸንቱ ነው። ስለዚህ GCF of 224,84 which is equals to GCF of 84 and 56 ማለት ነው። እዚህ ላይ ደግሞ ለምሳሌ 84ን በ56 አካፈል ነው 1 ደረሰ። ከዛ ሪሜይንደሩ 28 ሆነ። ያ ማለት 84 is equal to 1 times 56 plus 28 GCF of 84 እና 56 ማለት ከGCF of 56 እና 28 ጋር እኩል ነው ይለናል። ኦኬ አሁንም 56ን ለ28 እናካፍለው ሁለት ጊዜ ደረሰ። 56 ማለት 2 ሲባዛ በ28 ሲደመር 0 ነው። ስለዚህ GCF of 56 and 28 is 28 ነው ባጭሩ ማለት ነው። So the GCF of 224 and 84 is 28 ብለን ኮንክሉድ ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። እንግዲህ ኢኩሊዲያን አልጎሪዝም የሚለው ይሄንን ነው የሚዋረው ማለት ነው። ኦኬ ሶ
እዚህ ላይ ስለ ዩኒቱ አንዳንድ ሰመሪዎች አሉን። the set of natural number, whole number, integer, rational number denoted by capital N, capital W, capital Z and Q respectively. ናቹራል ነምበር ማለት እንግዲህ መቁጠሪያ ቁጥር ነው። ከአንድ የሚጀምር 1 2 3 እያልን የምንቆጥረው። ሆል ነምበር ሙሉ ቁጥር ከ0 ይጀምራል 0 1 2። ኢንቲጀር ደግሞ የምንለው ሆል ነምበርን እና ኔጌቲቭ ቫልዩዎችን የያዘ ማለት ነው። ራሽናል ነምበር ደግሞ በኤ ኦቨር ቢ ፎርም መጻፍ የሚችል ኤ እና ቢ የኢንቲጀር ስብስብ ሲሆኑ ቢ ከ0 መለየት አለበት ይለናል። And a composite number is a natural number that has more than 2 factors. And a prime number is a natural number that has exactly 2 distinct factors, which is 1 in itself. Prime number that differ by 2 are called 2 prime ይባላል። Okay, prime numbers በሁለት የሚለዩት ሆነ 2 prime እንለዋለን። When natural number is expressed as a product of factors, process ምን እንለዋለን? prime factorization of a number እንለዋለን። ኦኬ by the way እዚህ ላይ ያወራሁት ያለሁት የዛሬው ክላስ ብቻ ሳይሆን የባለፈው አጠቃላይ የዩኒቱ ሳማሪ ነው። ሌላው fundamental theorems of algorithm የሚለው every composite number can be expressed as or factorized as a product of prime ማለት ነው። And this factorization is unique apart from order in which the prime factor occur ይለናል። ሌላኛ ደግሞ GCF የምንለው ወይም greatest common factor የምንለው of 2 or more number is the greatest factor that is common to all numbers. ለሁሉም ነምበሮች በጋራ ያለው ሆኖ ትልቁ አካፋይ GCF ወይም HCF እንለዋለን። Least common multiple LCM of 2 or more number is the smallest or the least common multiple of numbers. Any rational number can be expressed as a repeating decimal or terminating ሊሆን ይችላል rational number ማለት ነው። Any terminating decimal or repeating decimal is a rational number. Irrational number is a decimal number that neither repeat nor terminate. Okay? The set of real number ማለት ደግሞ በካፒታል R represent ይደረጋል which is equal to x such that x is a rational number or irrational number መሆን ይችላል ማለት ነው። The set of irrational number is not closed under addition, subtraction, multiplication and division. Irrational tone not closed under ነው የሚለው። The sum of irrational and rational number is always irrational number. For any real number b and positive integer n greater than 1, b is the power of 1 over n means the n is root of b ማለት ነው። Okay? For all real number a and b differ from 0, for which the radicals are defined, and for all integer n greater than or equal to 2, then is root of ab means then is root of a times then is root of b ማለት ነው። And then is root of a over b means then is root of a over then is root of b ማለት ነው። ሌላኛ ደግሞ a number is said to be written in scientific notation or standard notation. It is written as a form of a times 10 to the power of k, where 1 less than or equal to a less than or equal to 10. ያ ማለት a በ1 እና በ10 መካከል ሲኖር 1 ይጨምራል 10 ግን አይጨምርም። k ደግሞ any integer ነው። Let a and b to a negative integer and b different from 0. Then there exists a unique non-negative integer q and r such that b is a is equal to q times b plus r and 0 less than or equal to r less than b ማለት ነው። ይህ ምን ይባላል? የኢኩሊዲክ አልጎሪዝም ውስጥ ያለ ነገር ነው። And finally, if a, b, q and r are positive integer such that a is equal to q times b plus r, then GCF of AB is equal to GCF of BR ይለናል ማለት ነው። እንግዲህ የዛሬው ክላስ ይሄንን ይመስላል። እስከ መጨረሻው ድረስ አብራችሁ ስለነበራችሁ እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ።
ለዚህ ቻናል አዲስ ከሆናችሁ አሁንም ላይክ ሰብስክራይብ ማድረግ እንዳይረሱ እንዲሁም በየጊዜው የሚለቀቁ ቪዲዮዎች ደግሞ ወደ እናንተ ይደርሱ ዘንድ የደወል ምልክቱን በመጫን ቤተሰብ እንዲሆኑ በአክብሮት ጋብዛለሁ። በሌላ ቪዲዮ እስከምንገናኝ ድረስ ሰላም።